control ka·rike rakkienga. Je manderang maharirang nengkongrango dongachim, uarangde angko re·bae grongenga. Aro anga uarangnade name dake somjai bujai on·atenga. Unigimin ia somoioba na·simang youth-rangko grongna man·aha dingtangmancha. Bang·bajok, anga mijal mangmang aganato, da·al na·simang indakpile bang·bani kride na·simangni sikaniko, gisik nanganiko ian bilongen na·simang youth-rang mesokaha. Na·simangni chasong, na·simangni somoi da·o energetic ong·miting, kam ka·na ong·miting, na·simang name dake, dangdike, na·simang candidate-na kamko ka·e on·bo. Je kamoba youth bakrimjaode, youth dongjaode, kam chu·soke ka·na man·ja. Uandake politics-oba youth-rang kam ka·jaode successful ong·na man·ja. Maina family ge·sao ma·gipa, pagipana greba nokdango sakgni sakgittam youth-rang gnang. Family-o ma·a pasan ong·aia, indiba, inobade nokdango youth-rang sakdok saksnirang donga. Uni gimin youth-rangan family-o bang·bata, youth-rang constituency-o bang·bata, youth-rang district-o bang·bata, youth-rang state-o bang·bata, youth India gimikko bang·bata. An·chingo India a·songo kra gita sizable number of youth an·ching India a·songo gnang. Uni giminsa India a·songba dal·en progress ong·enga, dal·en ta·raken India a·song develop ong·enga, maina an·chingo youth bang·a. Jeon youth bang·a, unon a·song ba state ta·rake progress ong·a, prosper ong·a. Maina da·si anga agana, agantaia gita, an·chingde bilongen energetic ong·a, kam ka·na an·chingde enthusiasm dongani gimin an·chingde gimikan rake ong·e kam ka·a. A·songan future-ko tarinagipa dikdiksani ja·mano. Da·o na·simang dambe bi·sarang ong·naba gnang, saoba college-rango, saoba school-rango ong·naba gnang. Indiba knalo na·simangan jatko, a·songko, songko, nokko na·simangan dilak, na·simangan society-ni, songni nokni asol backbone aro asol future-de na·simangan ong·a. Nation-ko, jatko, a·songko save ka·na tarinagipade na·simang youth-rangan ong·ani gimin, ia somoio na·simangni ku·cholsan kam ka·aniko nike anga gisik ka·tong gimikchi kusi ong·a. Indiba mingsa anga youth-rangna, na·simangna indake aganangna sikenchim. Na·simang jenaba kam ka·bo, je dakeba na·simang dakchake on·bo. Na·simang bang·arangan educated ong·jok. Bilsi 10, 15-ko niatgenchim ong·ode, da·alo youth-rangni position-rangko compare ka·ode, da·ororoni youth-rangde skia poraia man·jok. Manderang youth-rangko ton·na man·jaha. Nokskoni nokskona songa dambegipaona re·angomangba graduate ong·gipa youth-rangko an·ching songan tion nikna man·ahani gimin youth-rangko an·ching bang·e ton·na man·jajok. Aro youth-rangba ia social media, da·alo ia digital media, iani somoirangode da·alo youth-rangba salantian a·gilsak gimikni latest koborrangko man·ani gimin manderang songo noko dongeba seng·aniko uie ra·na man·aha, seng·aniko skie ra·na digital media-ni gita, social media gita an·ching gimikan seng·aniko skie ra·na man·jok. Darangba an·chingko fool ka·na man·jaha. Darangba an·chingko ullu banaina man·jajok. An·chingara seng·ani chasongjok. Unigimin da·alo ia seng·ani chasongo uiani somoio na·simang youth-rangba right decision-ko ra·ode nambatgen. Sana dakchakgenchim ong·ode, dakchakskaniko man·pilgen. Sana kam ka·ode, chingona return re·bagen. Salang walang na·simang kam ka·e on·enga. Uni benefit-ko, uni fruits-ko an·ching man·pilgen. Uarangko an·ching man·pilna, dakpilna inesa da·alo an·ching candidate-na kam ka·enga. Candidate bang·gen South Garo Hills-ba. Skang